Tama kayo mga kaha-Olympia. Tama kayo mga kaha-Olympia. Ngipon na lang may naputi ni Monoy. Oh, lawas na po malawas. Lawas po, lawas. Awas! Ay, suro na yung mabutuan tayo. Yato na mo. Yato na mabutuan ba? Ako, di kong bahay lawas. Nangawang ako. Audience. Lawas. Lawas na po. Eh, ay, chating ko yun na. Ay, chating. Oh, yes. Viral kiri wane. Apa ya? Paluan, paluan, paluan. Saya boleh baik tu anak, membuat mendiman baik tu. Oh, buat tanan. Baik tu, kayak kigul kigul na. Ada sandok kayu lo kau. Liga ni macam apa? Umpan. Tanda Franklin. Ilo. Azab. Azab. Open itu. Ita satu. Ano ba? Same split. Duha na ay duha. Last naman. Babay Carla. Ayo, lapis. Bagus, bagus. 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 Bagus.